Nii, tere õhtust kõigile! Et mina olen Ingrid Maadvere, HITSA haridustehnoloog ja täna on meil selline põnev teema, mis siis puudutab, kuidas osaleda tasuta välismaistel e-kursustel. Ja see teema siis tekkis meil tegelikult siis EHE rühmaga, kes on siis HITSA selline tõeliste innovaatorite rühm, kes otsib kogu aeg uusi lahendusi ja katsetab neid ja ma usun, et te kuulete nendest väga palju. Ja selle veebiseminari ettevalmistamine on olnud minu jaoks tohutult põnev, sest ma olen ise osalenud kursustel, kui ma hakkasin ette valmistama, siis selgus, et palju rohkem kui ma esialgu arvasin ja ma tegin ka ühe väikese ankeedi, nii et ma sain 14 inimeselt tagasisid, et kus nemad on osalenud ja mida nad on siis õppinud või mis on olnud siis tore nende jaoks. Nii et ma kasutasin ka nende mõtted siin ära ja suur tänu neile siis selle eest, et nad viitsisid natukene panustada. Aga no, ma küsisin ise endalt ja küsisin mõnelt tuttavalt, et miks nad on üldse osalenud, et miks minna kuhugi välismaale veebikeskkonda midagi õppima. Ja vastused, mis nagu minule tulid, olid praegu sellised, mis siin kirjas on, aga te võite nüüd kirjutada sinna vestusaknasse, et miks teie olete osalenud, kui te olete osalenud. Et päris paljud ütlesid mulle, et nende maailmapilt avaneb, et kui sa oled kogu aeg käinud ainult Eesti kursustel, siis sul on tunne, et äkki on kusagil midagi nagu veel põnevamat ja äkki ma ei tea, mis seal toimub ja tuleb vaatama minna. Kus juures muide päris paljud kirjutasid tagasi, et ei ole ka Eesti nendel e-kursustel ja mookidel mingisugust viga, et, no, et ka need on suurepärased olnud. Siis osad ikkagi mainisid, et nad ei saa neid koolitusi, mida nad tahaksid ja päris paljud need, kes olid täitnud, olid ka siis näiteks infojuhi taustaga ja nad olid näiteks õppinud mingisugust noh, erilist mingit programmeerimist või midagi sellist. Ja siis muidugi see õpetajate asi, eks ole, et miks tehakse mingi teise riigi õpik lahti, isegi keelest aru ei saa. Et me tahame ju teada, et kuidas mingisugused asjad on üles ehitatud, et kas keegi on siis leidnud selle sellise suurepärase varianti, kuidas on võimalik õppida ja õpetada. Et, no, et me oleme kogu aeg selliste otsingute rajal, nii et seda öeldi ka, et no, osad ütlesid, et ma registreerin ennast kursustele ära, siis vaatan, kuidas see on üles ehitatud, vaatan, kas seal on asjalike materjale ja väga tihti ei lõpeta. Nii et see oli ka üks selline üldine omapära, et päris paljud need välismaised e-kursused jäävad ikkagi pooleli, et nad päris sinna ei jõudnud. Nii, Raina kirjutab, et talle meeldib ka kuulata ja otsida teiste kogemusi. Nii, aga selles mõttes on huvitav, et kui paljud teist üldse on osalenud, kes siin täna kuulemas on, et mõnel sellisel kursusel või on kõik siin täiesti uued. Ma arvan, et kõik ei ole, et ma tean juba Meeri kindlasti on ja minu mõelest ka Varje vist twinningu kaudu, nii et, no, et võite juba siis kirjutada, et ahaa, no võt, mõned on ikkagi veel rohelised, väga hea, no siis on meil niimoodi, et meil on siin need, kes on siis olnud, Ja need, kes ei ole, nii et väga hea, loodame, et siis kõigil tuleb midagi põnevat ja siis ärme siis ära irmuta kõiki neid rohelisi, et nemad saaksid siis ka oma selle alguse mõnu kätte. Nii, no näete, tuleb juba teil siin chatis päris palju, et kes on algajad ja kes on siis osanud. Nii, aga tegelikult on siis niimoodi, et kui me nendest sellistest tasuta kursustest ikkagi räägime, siis enamasti on ühel või teisel viisil tegemist siis selliste mookidega, et see oli siis see Massive Open Online Courses, et mis on siis, kus on hästi palju osalejaid, mis on avatud ja siis no, päris palju erinevates keskkondades. Ja võt siin ongi nii, et kui nüüd hakata neid kursuseid nagu eraldi otsima, et ma otsin mingi konkreetse ala kohta, siis tegelikult ma ikkagi jõuan mingisugusele sellisele spetsiifilisse keskkonda. Ja muide, ma ei tea, kas keegi on osalenud mõnel Coursera kursusel, sellepärast, et see on vaieldamatult ükskõik, kui palju ma neid erinevaid artikleid ja toppe vaatasin, see on tegelikult praegu öeldakse top. See tähendab, et seal on kõige rohkem kursuseid, seal on kõige rohkem partnereid ja ülikoole, nii et selles mõttes seda peetakse üheks parimaks, et soovitati väga palju.
ja ma panen siia ka selle lingi, nii et noh, et te saate täna ka sellise ülesande, et automaatselt, kui mina räägin, siis teie võite panna, et mis suguseid kursuseid te seal siis leiate, et, noh, et mis seal siis on. Et natukene siis sellest Coursera'st ka, et mis ta siis on, et tegelikult enamik neid suurtest nendest MOOC-ide keskkondadest on loodud kusagil siis 2012, et selle ümber. Ja alustajateks on olnud ülikoolid, nii et selle algus sai siis Stanfordi ülikoolist nende teadlaste poolt, aga no nüüd ta on juba enamasti nad kasvavad nii suureks, et lõpuks sellega tegeleb see hoopis mingisugune selline eraldiseisev rakutene. Ja nii nagu ma ütlesin, et ta on üks populaarsemaid, kus on neid väga palju erinevate kursuste omasid, ja osad on siis tasulised ja osad tasuta. Ja tegelikult ka need, mis on tasulised, ka seal on võimalik siis vaadata nagu sinna sisse, et mis seal siis tegelikult toimub. Ja mis on nagu selline huvitav asi, et ma ei tea, kui palju teie üldse osalete kursustel sellepärast, et saada mingisugust sertifikaati või tõendit või tunnistust. Et minu mõelest, kui Eestis lõppes ära atesteerimine, siis see tunnistus vähemalt üldhariduses mingisugust suurt rolli enam ei mängi. Et ei, noh, me ei lähe nagu selle pärast midagi õppima. Aga tundub, et välismaal päris paljud just kirjutasid seda, et seal on ikkagi põhiline on see, et inimesele tahab nagu sellise oma portfoolio teha. Et kus on kõik need tunnistused olemas ja siis see kursused ongi niimoodi kavalalt üles ehitatud, et kui sa seda tunnistust ei taha, siis nad sind ikkagi ootavad sinna ja põhjus on selles, et sa siis nagu panustaksid ja annaksid ideid ja võibolla kirjutaksid mingid head tagasisidet ja natuke nad pidid mängima ka sellega, et nad sa juba nagu läksid sinna kursusele ja need kipuvad olema selline 4 kuni 6 nädalat, siis äkki sa ikkagi pärast siis oled nõus sellega, et, no, et sa maksad, sest sa nägid nii palju vaeva, et, no, et sa saad nagu iga hetk selle, et kui sa sinna sisenesid, siis ära muuta. Ja tegelikult siis on veel selline noh, eripära, et, noh, et väga tihti noh, enamasti materjalid, kõik loengud ja lugemismaterjalid on vabad ja siis mingid testid, mis nagu määravad seda, et, noh, et kas sa nagu läbid selle või ei läbi, et need on siis ühel või teisel viisil kinnised. Ja siis Coursera on ka kogu aeg arenenud erineval viisil, et see aeg, kui mina seal käisin, siis päris nii ei olnud. Praegu on nüüd, kui ma uurisin seda, siis vaatasin, et seal on nagu kaks eraldi asja. On sellised spetsialisatsioonid või kogumikud mõnes mõttes ja kursused. Ja ma ei tea, te juba seal otsite, ma tulen ka varsti teiega siin otsima, et siis seal on, kogumikus on niimoodi, et enamasti seal on siis pandud nagu, et ütleme, et võt, et kui mind huvitab mingi spetsiaalne ala, et noh, mingisugune multimeedia, siis mulle on pandud nagu selline pakett kokku. On valitud paar kursust välja ja siis ma saan võin nagu võtta selle paketi. Aga need paketid enamasti, võt, need ei ole tasulised, et need kursused seal sees, ma neid eraldi üksikuna võtan, siis ma neid näen, aga neid kogumikke ma päris ei näe. Ja siis on, seal on siis igal sellel keskkonnal on mingi oma märksõna, et kes teab, siis saab vaadata. Et näiteks, et seal on siis selline sõna nagu audit, kus ma näen igasuguseid videoid ja materjale, aga ei saa teha tasulisi teiste. Ma panin siia ühe lõike pildi ka, et kuidas see nagu on. Et kui ma siis mingisuguse kursuse välja olin ja ma noh, näitan teile ka kohe mõnda, et hakkame sealt vaatama, siis tasuta osalemise puhul, et võt siin nüüd ma katsetasin ühte, siis päris paljud on nüüd muutunud selliseks, et nad on nagu omas tempos, et ma ei pea tingimata alustama mingil kindlal kuupäeval, vaid kui mina sinna sisenen, et ta ongi nagu üksi õppimine. Et näiteks, et üks tagaside, mis mulle anti ja mis ütles, et, no, et inimene ütles, et seda häirib, on see, et ta läheb nagu kuhugi keskkonda, ta saab aru, et seal on nagu tuhandeid ja tuhandeid inimesi, kes midagi teevad ja võibolla selle kursusel on kümneid ja kümneid, kes õpivad, aga nagu sellist interaktsiooni ei ole. Ei siis õppejõuga ega ka siis mitte kursuse kaaslastega. Et see on nagu selline uus trend, et, no, et alustan millal tahan, õpin oma ette, teen oma testikesi, aga ei suhtle. Ja siis on selle Courseral on võiks jagada nagu kaheks. Ühed, mis on siis nagu sellised tasuta osalemise poole pealt on siis need, kas siis ma 7 päeva saan teda tasuta vaadata. Aga nagu ma ütlesin, siis kursud on enamasti 4 kuni 6 nädalat. Või siis siin all ma tegin punase ringi ka ümber on selline nagu audit.
et vaata seda kursust ja siis ma saan talle tegelikult ligi ilma, et noh, et ma üldse sinna siis ka seda vaba trialit alustaksin, et siis ma näegi kõiki neid materjale. Ja päris paljude kursuste juures on siis niimoodi, et mul on võimalik valida, et kas ma maksan ja ma saan sertifikaadi või ma saan kõik materjalid kätte, aga ma ei saa sertifikaat. Nii et, no, et selline võimalus. Nii, ma lugesin nüüd, et ikka keegi siin ei öelnud, et tema jaoks see sertifikaat väga oluline on, nii et, no, et see siis ei sõltu. Nii, aga nüüd ma siis jagan ka korra oma ekraani, sest ma no, logisin ka sinna sisse, kus ma siis sain. Ja näiteks, kui me võtame nüüd Coursera lahti, siis siin on siis, mis siis nagu öeldi, et, no, et kui ma nüüd enda kogemusest ütlen, siis mina olen siis kunagi siin proovinud kahte kursust, ühte päris palju, oli siis selline Androidi äppide tegemine, aga see oli siis veel jõuluajal ja päris palju, enam ma siia ligi ei saa, et nüüd mulle öeldakse uuesti nagu join, et see oli päris palju aega tagasi ja siis proovisin Pythonit õppida. Nii ja siis see viimane on siis selline, kus ma siis lihtsalt praegu nüüd panin lihtsalt, et prooviks, et võiks olla, et mis see graafiline disain on ja selle kohta net on öeldud, et see algab 21. jaanuaril. Ja siis, kui ma lähen sinna Go to Course, sinna lehele, võt, siis ongi mul siin väga täpselt näidatud, et mida ma siis, mis siin siis juhtuma hakkab, millal ta hakkab, millal on esimene nädal ja hästi palju kasutatakse siis nendel kursustel sellist nagu võt, see kaaslase hindamist, et sellest, et peer graded assignment, et mina teen mingi ülesande, siis keegi hindab mind ja mina hindan kedagi teist, nii et see on päris tore, kui kõik on aktiivsed, aga kui ei olda, siis jälle nii see ei toimi. Ja võt, siis mul on antud siin ilusti ära jagatud just nädalate kaupa, mis siis juhtuma hakkab ja millal ta siis täpselt lõpeb. Ja öeldakse ka muide selliseid asju, et näiteks, et kui palju mul see asi aega võtab. Et no, et võt, see on nüüd teine asi, mida päris paljud kirjutasid ja ütlesid niimoodi, et noh, nad mõtlesid, et noh, et palju nad saavad oma ajast panustada. Noh, kuskil 2 tundi võib-olla nädalas. Aga siis selgus, et tegelikult kõik asjad võtsid natukene rohkem aega. Et nende videote vaatamine, videod olid kohati sellised, noh, ühel mul seal programmeerimise kursusel olid noh, sellised nagu joputamised, et see, kes neid sisse oli lugenud, see mõõtisklis ja arutas, siis läks kuhugi valesti, siis läks jälle õigesti, nii et noh, et kõik nagu sellised asjad. Aga ta näitab, mis on nagu tore, et ta tegelikult mulle kui õppijale näitab üsna täpselt ära, et mis siis juhtuma hakkab, mis juhtub siis esimesel ja teisel nädalal ja nii edasi ja kui palju hinnatakse, et see võiks aega võtta. Nii et, no, et see sellega nad üritavad ka siis tagada seda, et ma juba arvestan ette selle aja. Nii, aga kui ma nüüd tahaksin siit Courserast üldse midagi otsida, ma arvan, et te läksite ka sinna lehele juba, et see täielik vaikus on siis kõik otsivad, siis see Explore nupu alt, võt, siit ma saan ka siis valida. Ja siin mõnes teises keskkonnas on neid alajaotusi nagu rohkem, aga siin on siis antud siis sellised, eks ole, mis siin siis on kõik need kunstid ja äri ja siis on, no siin on ka veel nagu eraldi mõnes mõttes, et no, et arvutiteadused, mis on siis igasugused sellised, noh, tarkvaraarendused ja nii edasi ja siis muide hästi tänapäeval ma vaatsin, et hästi palju on tulnud neid analüüsi ja suurte andmetega seotud kursuseid ja siis on selline IKT või noh, me ütleme, informaatika on veel nagu eraldi siin, eks, kus on ka igasugust turvalisust, aga muidugi ka väga palju on hoopis nagu teistelt erialadelt neid kursusteid, et, no, et võibolla ma ei teagi võtma midagi, mis on siis arvutiteadusega seotud, aga võibolla ka ma ei tea hoopis mingisuguse füüsikaga või sotsiaalteadustega, no näete, mul isegi siin võtaks korra education maata, mis siit tuleb. Või siis õpin hoopis mingil keelt, miks mitte. Ja siis, kui ma siis mingisuguse selle alajaotuse valin, näiteks nüüd valisin selle hariduse, siis mulle kohe hakatakse näitama näiteks neid kursuseid, eks ole, mis on kõige populaarsemad. Ja võt nüüd näete, võt nüüd tulevad need spetsialisatsioonid siin, mis siin on, mis koosneb nagu 5 kursusest, eks ole. Et kus ma siis, kui selle läbin, siis ma olen nagu saanud sellise suure portsu. Ja siis on vahepeal on sellised väiksed noh, arvamused, mida inimesed arvavad. Siis öeldakse, millised on parasjagu sellised kõige populaarsemad selles valdkonnas. Ja jälle, nii kui peale lähen, nii ta mulle näitab, et, no, et kõik need asjad, et palju need aega võtavad ja kõik muud.
milliseid nad peavad trendikateks parasjagu, et mis on sellised, millised on kõige enam hinnatud. Nii et, no, et ma saan siit kohe täpselt nagu natukene siis selle järgi ka valida et õpetamise strateegiad. No näiteks vaatame, mis siin on. Ta ütleb mulle, et 100% online, noh nii nagu nad on, eks ole, ma kuugi kohale ei saa. Ja kui ma siis nüüd võtan mingisuguse lahti, ma saan siin neid reviewsid ja reitinguid vaadata ja siis ka siin, et millal see algab. Näete, see algab 11. veebruaril ja kui ma nüüd klõpsan selle enroll peale, siis ongi mul kaks varianti. Kas ma nüüd maksan või võtan siis ainult selle auditi varianti, siis ma ei maksa. Nii, aga nüüd on teil kohe olnud siin väike ülesanne, et kas keegi leidis nüüd mingi sellise kursuse, mis talle pakub huvi. Et kuhu ta tahaks minna vaatama ja mis on tema jaoks siis, et ta näeb, et see võiks olla põnev. Et pange chati kohe siis kas link või see nimetus, mis teil silma jäi. Sellepärast, et mina praegu näitasin lihtsalt, kuidas siin vaadata ja otsida, aga teie jõudsite võib-olla juba natukene kaugemale või natukene selle sisuga tutvuda. Et huvitav, et kui ma seda veebiseminari ette valmistasin, siis mulle sattusid kogu aeg kursused, mis nagu kohe algab, alusta kohe ja hakka kohe õppima. Aga noh, need olidki nähtavasti siis need, mis olid noh, pigem siis sellised tõesti, et õpime programmeerima. Aga jah, teised näete, et on ka tõesti, et me saame koos siin õppida. Nii, vaadake korra, kas teile tundub midagi, mis võiks teid huvitada? Ma ei tea, Hiina keel pidi olema väga populaarne, vaatame, kas neil seda ka on. No näete. Hiina keel algajatele Pekingi ülikool veel teeb seda. Õpilased on muide tänapäeval Hiina keelest väga, väga huvitatud. Ja võt siin on küll niimoodi, et algab 17. jaanuaril, see tähendab tegelikult, et ongi, et näete, et algab sellel hetkel, kui mina sinna lähen ja siis vastavalt sellele. Ja 11 tundi võtan mul aega. Näete, isegi Ukraina keeles on need subtiitrid. Nii, aga kuidas teiega? Kas te olete nüüd uppunud sinna Coursera sellesse nimekirja, et kui palju on seal kursuseid, eks ole? Ja, sest et muide ongi nii, et ma vaatasin, aha, nüüd hakkavad tulema midagi, mis on põnevad. Ma teen kohe lahti, siis me saame seda vaadata, mis te siis välja olete valinud. Et, aha, no võt, eks ole, deep learning, see on ka muide väga selline teema, millest hästi palju räägitakse, et kuidas see sügavam õppimine võiks toimuda üldse ja muide noh, õpetajatena on ikkagi see teema nagu hästi oluline ja üks asi, mis ma ütlen teile veel, et tegelikult, et kui te sinna lähete, te ei tea kunagi, kas see kursus on nagu seda väärt või mitte, et nii nagu iga raamatut ei pea lõpuni lugema, et nii ei pea ka igal kursusel lõpuni olema, nii et võite ka tegutseda niimoodi, et kui mingi asi sobib või ei sobi, siis tulete ära. No nii, mänguteooria, eks ole, nii Raina, sinus on mängur meil, jah? Nii, vaatame, mis Meeri meid siin pakkus välja. Midagi robotitega, jah? Nii, jälle selline põnev teema ja saab, mis on muide tore veel nendel kursustel, et kui seal on teised õppijad ka, siis tihti on seal, nad jagavad igasuguseid linke ja asju. Nii, ma panen siin vahepeal endal neid aknaid kinni ja teie võite siis veel vaadata, et kas midagi on, kas midagi teile silma hakkab. Millega valiku tõlbustada? Vot see on niimoodi, et mõnikord on kusagil näha mingid sellised nimekirjad, mis on juba nagu valmis tehtud, et võt, et mine sinna või need võiksid õpetajale sobida. Aga üldiselt need keskkonnad ise, nad üritavad ikkagi teha niimoodi, et, no, et sa natukene nagu sinna upuksid. Ja teine asi, et, no, et see sisu ka, et kui ma küsisin, et kuidas nendelt 14 vastajalt, et kuidas te nagu leiate need kursused, siis nad ütlesid niimoodi, et nad võtavad, et näiteks tuleb ala Facebookis mingi soovitus ja siis nad lähevad vaatama. Nii et, no, et see keskkond ise nagu seda asja meil noh, väga, eks ole, seda kätte ei pane, et ta lubab meil küll niimoodi, et me saame natukene siin filtreerida, et, no, et kui muusika ja kunst mind huvitab, aga noh, see on nii nagu raamatu poes, eks ole, et, no, et põhimõtteliselt noh, ma võin ju lugeda neid asju, mõned veel ütlesid, et et need kursuste autorid ise kirjutavad endal neid kiidusõnu, et noh, populaarsus mõnes mõttes ju, eks ole, on näitaja, siis noh, mulle tegelikult meeldib, et nad natukene seda, noh, ütleme, toovad ka välja, et mis nad nagu ise esile tõstavad, eks ole, et mis on need trendikad ja nii edasi ja mida kõige rohkem on hinnat.
nii et tegelikult, kui ma nagu teemat täpselt tean, mida ma tahan, siis ei tohiks nagu suur probleem olla, et siis peaks olema, siis ma ikkagi leian, et siis, ei, siis see valik ei ole. Te olite praegu nagu selleks selle lapsed kommipoes, et oh, see teema või see teema või see teema, aga reeglina on no, väga tihti te juba ju teate, mida te tahate. Eks ole. Nii, aga vaatame edasi. Võtan uuesti esitluse lahti. Ja siis teine keskkond, no mis te pakute, mis siis selle Coursera selliseks põhiliseks konkurendiks on? Et Coursera, nagu ma ütlesin, on praegusel hetkel loetakse kõige suuremaks ja soovitatakse otsimist siis alustada sealt, aga te teate, et neid on palju teisi veel, et nüüd on selline pakkumine, et kui te nüüd minu juures oleks, ma saaks kommi ka kohe anda, et kes nagu ära pakub, et mis võiks olla siis see teine üks suuremaid ja kus sama palju võib-olla õpitakse ja kus isegi võib-olla mõnikord öeldi, et noh, et näiteks need arvutiteadusega kursused võivad olla veidi paremad. Nii pakkumise ei tule, keegi ei julge pakkuda. No nii, selge, siis ma söön kommid kõik ise ära. Järgmine siis on edX, kas kellelgi on kogemusi see, nende kursustega või on seal midagi õppinud. Et ta siis sarnaneb, ma panen jälle teile linki ka, sarnaneb siis selle Courseraga. Põhimõte on tegelikult sama. Nii, paneme selle linki ka. Aga seal öeldakse, et seal on võib-olla siis natukene vähem kursuseid. Ja jälle aasta 2012 ja tegelikult, kui te vaatate, kes nüüd siin need ülikoolid, need autorid olid, kes selle lõid, siis eks ole Harvard ja mitte, et, no, et need on tõesti nagu sellised ju no, omaette nimed juba. Ja kui ma täna rääksin ühe õpilasega, et kas tema käib kusagil kursustel või kus ta õpib, siis tema ütles, et tema selle MIT-i poolt neid kursusid ka on võtnud ja ta ütles, et need on nagu tõsiselt head. Ja edeksi puhul siis täpselt samamoodi on kursused nii tasulised kui tasuta. Ja kui ma nüüd siit hakkaksin vaatama, siis näete, siin on nagu, ütleme siis nagu aine järgi pandud veel, et, no, et siit ma siin saan samamoodi vaadata, et, no, et kui mind siin nüüd huvitaks, nüüd te tegite eelmises kohas otsingu, minge nüüd sinna edeksisse ja vaadake, et kui te nüüd seal otsite, kas te leiate kursuse, mis tundub teile huvitavam või põnevam, et vaadake, mis siis tuleb, et mina nüüd võtsin siin Computer Science selle arvutiteadused, Ja siis mul siin juba hakkab ka, ma saan natukene vaadata, et mis need teemad siis mul täpselt on. Nemad ka pakuvad kõik seda tasemeõpet, aga nüüd näiteks, eks ole, kui on Python, siis no näete, mina olen see absolute beginner, võtan täiesti alustajatele. Ja siis selle puhul on ka siis öeldud, et 3-4 tundi nädalas, 5 nädalat, nii et no, nad on üsna pikad. Ja siin siis on öeldud, et omas tempos jälle tegutsen sellega ja võt siin on nüüd jälle siis, et ma saan nüüd sinna siis registreeruda, aga no selleks ma peaks nüüd konto tegema, et praegu ma ei olnud siia sisse loginud, aga siin on siis samamoodi võimalik, et on võimalik neid kursuseid ka siis sellisel viisil vaadata, et ma nagu ei saa seda sertifikaati. Nii et, no, et see sama, mis käis Coursera kohta, et siin on ka see selline, noh, ütleme, audit või selline võimalus olemas, et, no, et lihtsalt vaatan materjali. Nii, aga itke korra pilk peale ja vaadake, kas siin on midagi. Ma vaatan, kas siit hiina keele me leiame. Huvitaval kombel on vene keeles päris palju. Ja kui keegi midagi leiab, siis võite kohe chatti panna. Jaapani hääldus, oho. No võt, siin on näete mandariin, Chinese. Nii ja siis võtan jälle lahti, saan natukene selle kohta lugeda, kuidas see õppimine käib, kes on õpetaja. Nii, vaatame, mis teiega leidsite vahepeal. Juhtimise kohta. No nii, Varje, mis see on? Pane link ka, siis teised saavad ka vaadata. Mõelge, kui lahe oleks tegelikult, kui nagu läheksime õppima, no, valiksime mingisuguse kursuse välja
ja läheks nagu koos veel , eks ole , et siis saaks juba peaaegu nagu sellise Eesti rakukese teha . nii et noh , ütleme , et selle EDEX-i puhul on jah , selline päris tore valik nendest õppejõududest . nii , Meeri , sinust saab ka jälle programmeerija , jah ? Hakkad Androidi äppe tegema . Google'i ekspertidelt . Android Studio , ahah . kas keegi on kasutanud , me oleme kogu aeg ju kasutanud seda MIT-i , mis see siis oli , App Inventorit , eks ole . aga on ju palju teisi keskkondi ka . nii , Raina leidis nüüd . nii , Raina , miks sa seda tahad õppida ? matemaatika lahendab päris elu probleeme , sa armastad matemaatikat , jah ? nii , vaatame , mida Ken leidis veel siis . nii , no teile meeldib ikka ka selline , eks ole , need arvutiteadused . et IoT jälle asjade internet tohutult populaarne ja tasub vaadata . ja näete , millised professorid siin veel ees ootavad , nii et . ja jälle , eks ole , sellisel hetkel on tasuta , kui ei taha sertifikaati ja nagu me aru saime , siis te ei olnudki väga huvitatud . no nii , kuidas organisatsiooni juhtida ? kusjuures sealt saab väga palju põnevaid ideid ka , et siin on lausa öeldud 8 kuni 10 nädalat , tundi nädalas ja 10 nädalat , kusjuures üks tagasisidestaja kirjutas ka , et tema jaoks need arvud ei kehtinud , ta ütles , et tema inglise keel , noh , ütleme , ei olnud nii tugev , eriti seal mingid arvutiteadustes või kus ta siis tegutses , ütles , et tal nagu kulus selle tõlkimise peale ka veel aega , nii et sellega tasub ka arvestada , aga noh , tasub ka ju teha seda , mis siis huvitab . no nii , ja innovatsiooni juhtimine jällegi , hariduses jälle hästi oluline , et kuidas üldse jõuda . Te olete väga head otsijad , ma ütleks , mina nende kursusteni ei jõudnudki . nii , siis järgmine , nii te ei julge vist järgmist ka pakkuda , eks ole , et mis võiks järgmine , sest ma valisin välja nüüd 3 kõige suuremat keskkonda , mis pakuvad siis neid mooke ja kolmas on nüüd muide Euroopast , FutureLearn ja tema , paneme jälle teile lingi , tuleviku õppimine , et seda keskkonda olen ma ka näinud igal pool siis reklaamitavad ka ja tema siis on niimoodi , et tema on siis Inglismaal loodud , et Open University , aga praegu jälle teda haldab hoopis siis nagu eraldi inimesed . Temas on siis palju vähem neid kursuseid kui siis Courseras ja EDEX-is , aga tema puhul on siis see , et Euroopa asi , eks ole , sest väga paljud jällegi , kes osalesid , ütlesid ka seda , et nende jaoks olid need kursused natukene liiga palju noh , ütleme , et nad ei olnud nagu noh , Euroopa , noh , meie haridussüsteemi jaoks , vaid et nad olid natukene liiga palju nagu teisiti , noh , suunatud nagu teistele asjadele ja arvestanud Eestit . aga siin on siis FutureLearnis on ka jälle kategooriad , noh , üsna , eks ole , sarnased nagu igal pool . ja kui ma siis mingisuguse valin , no ma võtan jälle siis languages , seal ma enne ei käinud , siis ma saan nüüd veel siin igasugused filtrid on ju ka , eks ole , et noh , et mida ma siis täpsemalt tahaksin õppida ja kas ta siis algab praegu või algab hiljem ja siis mulle pakutakse ka , mida siis teha või mida siis valida ja no näete , jälle siin on , eks ole , joint free ja nii edasi , nii et ma saaksin siis võtta mingisuguse kursuse siit . nii , aga ma proovin veel mõnda väikse otsingu . Teil on jälle nüüd sama ülesanne , et te peate siis midagi põnevat leidma , mis teile tundub , et võiks olla . nii , ma võtaks nüüd selle , et kuidas õpetajate areng , mida õpetajatele pakub . autismist arusaamine , STEM muidugi , algajatele õpetajatele . nii , learning design meets service design . vaatame korra seda ja siis , kui ma võtan siis selle join , siis mulle ka näidatakse , et millal see algab , mida ma siis enne peaksin tegema ,
ja nii edasi. Et minul on nüüd, ma siin selles olen sisse loginud ka selles Future Learn, sest mingi hetk ma siit otsisin ja vaatasin, et mis mind jälle siis huvitaks, et näete, siin saab ka oma wishliste teha. Ja siis, kui ma võtan siin siis selle oma õppimise lahti, siis ma vaatasin mingil hetkel, kuidas filmi tegemine toimub, aga see on nüüd praegu läinud, sinna ma ei saa, aga nüüd siis jälle näiteks, et kui tahaksin Pythonit, et no, et siin on jälle kogu aeg see upgrade'i võimalus, aga jälle ka nädalate kaupa, enamasti ongi kas videoartikkel ja siis kas noh, mingi diskussioon või mingid väiksed ülesanded, et noh, üsna selline ülesehitus on neil enamasti ikkagi üsna sarnane. Nii, te hakkasite nüüd juba siit leidma midagi. No võt, näete, te olete juba kiiret. Meeri, mis sa leidsid? Refleksioon ja jagamine. Ahaa, learning online. No tundub ju väga põnev, et see on ju see, millest me twinningus ka räägime. Ja nii edasi, vaadake, ainult huvitavaid asju leiate. No ma ei tea, kas ma päris seda sama tahaksin õppida. Targad linnad, jah. Jälle põnev asi, avardab kindlasti silmaringi ka. Võib-olla saab mõne materjale veel õpilastele anda. Väga hea. Nii et, no, et need olid siis tegelikult need kolm kõige suuremat. Aga sellega asi ei piirdu. Ma ei tea, kas te äkki ise olete veel kokku puutunud mõne sellise MOOC-i keskkonnaga, kus on kursuseid. Te juba enne siin mainiti näiteks Udemit, ma jõuan selleni ka. Aga tegelikult siis ma tegin sellise väikse otsingu veel, et mind hakkas huvitama. Et huvitav, et kui paljudel siis veel on neid erinevaid keskkondi. Ja Eliademi peaks vist olema eestlastele tuttav, sest ma tean, et ka mingeid kursuseid on seal läbi viidud. See on siis Soome keskkond, kus on ka lihtne teha, aga keegi mulle ütles, et seal teatud asjad jälle ei taha nii töötada nagu vaja. Siis IBM on loonud oma keskkonna, Saksamaal on tegelikult oma keskkond ja Udacity ka veel, nii et, no, et see oli ka mingisugusel hetkel, et 2011, et nemad juba alustasid natukene varem. Ja Varje, võt, Twinninguni kohe varsti jõuan ka. Ja Meeri, sinna jõuan ka. Tubli, väga hästi jälgite. Nii et need, miks ma need veel keskkondi siia panin? Ma panin just nimelt nagu sellepärast, et võib-olla mingil hetkel mind huvitab nagu väga spetsiifilisemalt veel, et noh, mingi piirkond ja nii edasi. Ja nagu noh, nende kolme keskkonna puhul me vaatasime, siis seal eks ole ka ju noh, natukene ikkagi oli neid erinevusi. Nii et te võite siis pöörata ka siis tähelepanu nendele. Nüüd aga tegelikult väga tihti huvitab kus selline asi, et kus siis mina saan kursuseid luua. Et kui oleks vaja, näiteks kui me nüüd ei tahaks Moodle'it kasutada, tahaks midagi muud, siis kusagil novembrikuus eelmisel aastal ma kammisin hästi palju läbi keskkondi, et kus siis näiteks õpetaja saaks mingi põneva kursuse teha. Ja Udemit mainiti ka, aga temaga seoses nüüd tekkis selline probleem, et ma lugesin natukene neid jällegi foorumeid võib-olla liiga palju. Ja siis noh, üks pettunud kasutaja ütles, et tegemist on sellise, noh, nagu sellise firmaga nagu hai, et noh, et ta üritab koolitajast hästi palju kätte saada, maksab vähe ja noh, et ei ole nagu väga usaldusväärne. Aga nendest kahest esimesest Udemist ja Thinkific ma näitan teile korra sellepärast, et ma katsetasin seal loomist ka, ühe kursuse loomist. Ja Udemis on see siis sellisel viisil, et tegelikult noh, ma saan siia ka panna igasuguseid oma materjale ja saan ka siis teha siin igasuguseid teste. Nii et noh, et kui see ise nagu tahaks proovida, aga kõik need võimalused on siiski väga palju väiksemad kui noh, võtame siis näiteks Moodle'is, et kui ma midagi hakkaks tegema. Ja Udemy enda kursuste kohta öeldi jälle seda, et, võtad, noh, et seal ei ole tegelikult kontrollitud sisu. Et võib olla täiesti hea kursus, aga kuna noh, ütleme, siin taga ja ülikoolid noh, on, noh, ütleme, et see on pigem inimene inimeselt,
siis väga tihti on kas materjalid kusagil natukene sisse veitud võib-olla ja et noh , et siis öeldi ka , et noh , et kuidas on nii , et neil on allahindlused on nagu kogu aeg , et igal hetkel , et noh , et on mingid suured hinnad kirjutatud , aga tegelikult , eks ole , noh , on aru saada , et noh , et need ongi alati noh , tegelikult väiksemad . nii et noh , et osad teist mainisid , et teil on kogemus , et kuidas teil Udemyga näiteks kogemus on , et kas see on olnud pigem positiivne , kas see kursus on olnud positiivne , nii Reelika kirjutab , et peab reitingut ja tagasisidet vaatama , jah , just . ja et see täishind ei ole arvestatav hind , et vot siin on jah niimoodi , et siin peab vaatama , et ma kujutan ette , et siin on inimesi , kes on täiesti südamega asju teinud ja kõik on väga hästi ja õnneks näete Reelikal suurepärane kogemus selle M-poti osas ja tõesti , et siin on siis väga-väga erinev kvaliteet , nii et kui satub hea kursuse peale , siis võib minna väga hästi . ja kui siis ei satu , no nii , näete , laps joonistamiskursusega ka rahul , väga hea , et nende mingid lubadused olevat olnud , et materjalid on kõik lõpuni vabad ja avatud , aga et ikkagi ühel hetkel lähevad kinni . aga noh , see on kõigi keskkondadega niimoodi , et ega nad ei hoia . nii , aga väga hea , et teil on positiivsed kogemused , ühesõnaga , et see erinevus siis näiteks Coursera-ga on siis see , et siin Udemis siis igaüks saab teha ja teine siis ma ütlesin , et mis oli siis , kus saab ka ise teha kursust . nii , nüüd ma vaatan korra , mis selle nimi oli . siis Thinkific , sellise nimega , et siis siin oli nüüd täpselt samamoodi , et ma saan panna siia siis mingisugust sisu ja teha siis väikseid selliseid testikesi , aga ka üsna väikesed võimalused ja keskkond ise  siin siis pakub ka , et erinevaid võimalusi , mida siis teha . aga nagu ma ütlen , et neid on tegelikult tohutult palju , et me ei jõua kõiki neid läbi ka . nii , aga nüüd siis juba tegelikult mainiti natukene neid keskkondi , millest ma tahtsin ka rääkida . et on ikkagi ju selliseid täiesti tasuta kursuseid , mis on õpetajatele mõeldud  ja kus nad saavad rahulikult õppida , et õpetajad ja võtame just Euroopa esile , kusjuures ma proovisin nüüd eile õhtul veel leida midagi , mis oleks ka kusagil noh , USA-s või Austraalias või seal , aga ei jäänud silma , nii et kui keegi on hea otsija , võib-olla ta leiab . et nüüd on , te olete juba pannud mulle ka neid nimetusi , et üks nüüd on siis European Schoolneti Akadeemia , no nii , kas keegi on käinud mõnel kursusel , mis on siis selles Schoolneti akadeemias , et kui see välja tuli , siis oli ta väga-väga populaarne . ja mina olen ka käinud , aga te võite kirjutada , et mis siis teie kogemus oli , kui te seal käisite , et niikaua kui teised , kes siis ei ole käinud , ma võtan selle lahti ja näitan siis , milline ta välja näeb , et noh , et ma võtan selle oma poole praegu lahti . et mina olen siis käinud kahel kursusel  ja üks oli siis selline , et kuidas siis üldse õpetada sellist arvutiteadust ja ütleme noh , seal oli hästi palju tegemist nagu sellise hoiakute ja kõige muuga ja siis seal on täpselt samamoodi , et seal on nagu moodulid , no näete , et miks üldse õpetada seda ja kuidas me õpetama ja kuidas siis programmeerimisega tegeleda ja siis noh , mul näitab , et noh , et ma olen siit kõik läbinud ilusti , et iga asja eest sa saad nagu sellise väikse märgi  ja siis , kui sinna sisse minna , noh , siis on näha , noh , selline tüüpiline , et noh , et mida , mismoodi see siis käib , et noh , võtan materjali lahti , loen ja vaatan . nii , ja teine kursus jäi mul pooleli , et teisel ma osalesin ka ja see teine kursus rääkis jälle sellist uutmoodi õpetamisest , aga tegelikult nad kasutasid seal vanu vahendeid , et see oli siis see koostöös õppimine , õpetamine ja õppimine ja mulle tundus , et nad nagu kasutavad selliseid noh , vanu võtteid või et noh , seal mingid keskkonnad ja need kordusid , nii et siis ma jätsin selle pooleli , sest ma vaatasin , et tegelikult ta mulle midagi ei anna . nii , aga ahah , no vot , tubli . ma ei jaga siin ekraani jagamise viimase nuku , jätsin vajutamata , nii .
siis ma näitan korra veel neid , et mida mina siis läbi tegin , oli siis üks oli siis arvutialane , et selle , et siin nagu iga nädala eest on võimalik saada selline märk , õpimärk ja siis sa lõpetad neid . ja mina jäin väga rahule ja kui ma nüüd lähen kodulehele , siis kodulehel on siin väike tutvustus , mis see on ja vot nüüd näete , mis on siis kohe nagu tulemas ka , et missugused kursused , siin on ka veel kursuste kataloog , et näiteks upcoming , et mis on siis parasjagu tulemas ja siin on muidugi väga palju selliseid , mis on noh , mõnes mõttes natuke sellised pehmed kursused , eks ole , et noh , et õpetamine 21. sajandil ja kuidas toetada õpilasi ja nii edasi , siis mingil ühel aastal oli hästi palju nende sisserändajate teemaga kursuseid , et kuidas neid lõimida ja nii edasi , nii et noh , et selles mõttes nad nagu lähtuvad sellest , mis parasjagu mured on . nii . Aga nüüd , kus teie olete käinud ? Ahaa , ma nüüd kerin natuke allapoole , nüüd ma näen , kuidas te kirjutate , et pilti ei olnud , jah . Nii . Teach-up kursusel . nii . vanad materjalid , et kas teil on selle European Schoolneti akadeemia osas kogemusi , et kas te olete seal midagi õppinud või vaadanud ? nii , ma praegu lähen jälle esitluse juurde tagasi . Nii , erinevad selgub , et on ja siin põhimõte on siis selles , et kõik kursused on tasuta , need on õppetööga seotud ja tuleb jälgida ajakava , nii et noh , et selline lihtne asi ja siis mainis Meeri või kes mainis , et tegelikult e-tvinnik pakub ka väga palju arenemisvõimalusi ja kui paljud teist on e-tvinningu fännid , et e-tvinning on olnud üks mõnes mõttes üks selline noh , ütleme loovamaid ja toredamaid keskkondi , et noh , et need nendest e-tvinningu õppimisüritustest sai ka kunagi koolielukursused alguse . nii , ajapuudusega fänn , no vot see on see meil kõigile , no on seesama probleem , et e-tvinning on siis selline väga tore nagu õpetajate Facebook või selline eraldi keskkond , kus on , mis on mõeldud põhiliselt projektitööks ja mõeldud on ta siis üldhariduskoolidele , alusharidusele , kutseharidusele , aga õpetajad siis saavad tegelikult ka endale sinna siis konto teha ja osaleda siis erinevatel õppimisüritustel ja minul on siis olnud , ma panin ka siin kaks õppimisüritust , kus ma olen osalenud , et üks oli jälle siis selline koostöös õppimine ja siis ka virtuaalreaalsusega seotud asjad , nii et seal on muidugi selline eripära siis , et nad on ka tasuta , aga seal on kohtade arv piiratud , nii et mingil hetkel võib see täis saada , nii et ma tean , et Meri ja Varjaga me oleme aeg-ajalt vist kalendrisse pannud neid märke , et nii , mine nüüd registreeru ära , et ei juhtu , et pärast ei saa . ja need on siis jah , päris tihti projektid tööga seotud ja vajavad siis seda e-tvinningu kontot ja Meri , kas sina ei ole mitte ise neid lausa seal teinud ka , et ise läbi viinud sellisel Euroopa tasandil ? jah , just nimelt , eks ole , nii et noh , et need on , siis on eksperdid on valitud sinna , kes siis on need teinud ja nende tase on ka , mina ütleks ka niimoodi , et noh , et jälle , et oleneb kõik koolitajast , võivad olla sellised väga-väga positiivsed kogemused , aga võib ka juhtuda nii , et jälle näiteks Eesti õpetajal ei olegi sealt palju õppida , et ta pigem tunneb , et ta ise jagab , nii et noh , et see on , noh , see on nagu nii ja naa . aga ütleme jah , need kaks on siis väga just sellised õpetajatöö kesksed , et ma küsisin teilt ka , et kas teile on jäänud midagi silma veel , mis on nagu puhtalt õpetajatööga seotud , et kus te olete näinud , et noh , et kursused neile , siis võite kohe chati panna  nii , aga ma panin nüüd veel õpetajatele kursuseid , sest ma , no ma Meeri , ma ei tea , ma ikka tahtsin selle ära mainida , kas sa mäletad seda rännakut selle inglise keele õpetajate kursustel , et selle lingi panen teile ka kohe nüüd siia chati .
jah , just , et ma tahan teile kohe seda näidata , sest see on nüüd selline kogukondlik ja tohutult lahe jagamise kogemus , et noh , et see on mõeldud inglise keele õpetajatele ja nüüd on siin siis 2019 on need kursused siis välja pandud , millal nad siis algasid ja mis nad siis , kes on need koordinaatorid ja mida nad siis pakuvad . et osad on nagu niimoodi , et nad on väga nagu inglise keele põhised , aga noh , näete ka siin põgenemistuba ja flipped learning ja nii edasi . Aga Minecraft , Moodle ja nii edasi , et hästi põnevad , hästi palju , et noh , QR koodidest ja nii edasi . Aga nad , nende see eripära on see , et sa pead olema tõesti inglise keele õpetaja , et sa seal osaleda saaks . just nii , et Meri ütles nüüd välja , et meil kunagi üks kolleeg ka läks , aga kogemata tunnistas üles , et ta tegelikult loodusainete õpetaja ja nad sunnikud viskasid välja . aga noh , kui niimoodi seal öelda , et noh , nii ja naa , siis on võimalik näha . ja näiteks selle sama Evo raames siis osalesin ma kunagi ka näiteks Second Life'i kursusel , et kuidas Second Life'i kasutada õppetöös ja nad teevad siis päris palju selliseid noh , väga-väga põnevaid asju ja need on hästi praktilised , need õpetajad on hästi praktilised , see , kuidas see on nagu üles ehitatud , seal noh , seal on nagu nii palju sellist noh , sellist kuidagi sa näed , et seda ei tehta mingisuguse raha või ma ei tea , mille pärast , vaid noh , inimesed on tõesti nagu entusiastlikud . Meri , kas sa sel aastal ka lähed või jõuad või ei jõua või ? Et mul tuli järsku meelde , et ma mõtlesin , et noh , et mis on nagu see minu kõige positiivsem kogemus olnud . et ma ei tea , kas teistel on sellega seoses olnud kogemusi ja siis ühe lingi ma nüüd praegu võtan siitsamast , oma on veel . nojah , Meri piilub igal aastal , ma praegu ei ole jõudnud . et siis näiteks sellise leidsin ka , et nagu Friday Institute , et ma ei oska nüüd selle kohta öelda , kui hea või halb ta on , aga ta tundus nagu selles mõttes lahe , et siin olid just nagu siis ka mokid nagu ütleme siis sellistele koolitajatele . ja jällegi noh , ütleme natuke sellise võib-olla just tõesti pedagoogilise baasiga , nii et noh , et vaadata ei jõudnud , aga äkki keegi leiab midagi ja proovib ja siis pärast jagab oma kogemust . nii ja võtame siit veel , ma jälgin vahepeal kella ka , meil aeg läheb nii kiiresti . et nii sain ette , nii et õpetajatele siis ma hakkasin ka vaatama , et nad kindlasti on midagi ju ka matemaatika õpetajatele ja kindlasti teavad ju ka midagi loodusained ja nii edasi . aga jälle ta noh , niimoodi otseselt , et siis sa pead olema kusagil kogukondades , et sa need ringid leiad , et paraku see Google'i üks selline suur omadus , see prügistumine on minu meelest päris hästi aset leidnud , et noh , et otsid ja otsid ja tihti ei leia , nii et tegelikult võiks mingil hetkel teha sellise koondi nendest , et need , kes on aktiivsemad , tegutsevad oma aines , nemad kindlasti teavad . nii , aga panin siis veel soovitused nende ankeedi täitjate ja need , kes mulle kirjutasid ja rääkisid , et mida siis tähendab selline online kursusel osalemine . et nad ütlesid , et tegelikult peab ikkagi oskama ise õppida , et olema mõnes mõttes iseendale kubjas , panema paika need noh , et sisemine motivatsioon ja et millal ma teen ja nii edasi . et tuleb arvestada , et kuigi te arvate , oh , ma olen nii proff , mul kindlasti ei lähe 5 tundi , siis tegelikult ikkagi läheb , et noh , et see ongi arvestatud , et kõik on seal profid . siis , et kultuuritaustad on erinevad , et noh , et kui satute seal mingisugust sellist koostööd tegema , et siis tuleb arvestada , et kõik võib-olla ei ole tähtaegadega nii sina peal . keeleoskus , et isegi kirjutati mulle nii , et ei ole võib-olla oluline seal , kus ma pean midagi vaatama või lugema , aga tihti ma pean ju ise kirjutama , ise nagu avaldama arvamust kusagil foorumis , et seal on ta oluline . ja tihti on seos Eesti koolisüsteemiga nõrk , et noh , et see on jälle , et kuidas ma leian need paralleelid , et noh , et hästi-hästi oluline teema . ja tagasisidet enamasti ei saa , et noh , et koolitajalt kindlasti ei saa , kui on tegemist sellise suure mokiga . et tihti on siis selle asemel , kas siis see õppijate omavaheline tagasisidestamine või siis seda üldse ei ole . Ja siis , kui te satute mõnele kursusele , kus on niimoodi , et on tähtajad , et esimene nädal saab läbi , siis nendest tähtaegadest tihti peetakse väga kinni
ja võidakse ka sellepärast, noh, sul sa ei saagi kursusele edasi lõpetada, kui sa õigel tähtajal asju ära ei tee. Nii et ma olen ise olnud kusagil ala reisil ja siis ma pean ikkagi kuidagi mingiks tähtajaks ülesande tegema, et tihti ma isegi ei näe seda enne, et leidma nagu lahenduse. Ja mulle väga meeldis veel üks mõte, et sa pead arvestama seda, et kui sa seal osaled, et siis sa esindad Eestit. Et no, et sa, no, sa pead seal nagu mõnes mõttes korralikult käituma, et, no, et kuigi ma ütlesin, et, no, et kui alustad, et alati ei pea lõpetama, aga kui te olete juba näiteks kusagile maale jõudnud ja no, mingi koduse töö üles pannud ja keegi on teile tagasisidet annud, et siis oleks ikkagi ilus ise ka seda tagasisidet. Nii, aga siin mul lõpus ma panin veel lihtsalt kasutatud allikad, et kus siis ma kõige rohkem lugesin ja võib-olla seda esimest isegi täiesti soovitaks ka, sest et siin oli nüüd tehtud väga põnev katse, et ma panen selle lingi siia ka. No nii, aga hakkame vaikselt tüürima lõpupoole, et millised mõtted teil nüüd tekisid, et kas keegi leidis nüüd mingi kursuse, kus ta mõtleb, et ta päriselt tahakski osaleda? Või mis on see, ma küsin võib-olla, küsime konkreetselt, et mis on see tänane mõte, mis te siit praegu kaasa võtate, et peale seda veebiseminari, et mis oli see, mis oli teie jaoks uus ja mis te mõtlesite, et Varje ütleb, aega ei ole, no otse ajaga on alati. Nii, Meeri kirjutab palju võimalusi. Nii, kas Meeri oli midagi sellist, mida sa ei teadnud? Et Meeri on ka nendes suur spetsialist. No väga hea, siis ei läinud aeg raisku. Just, eks ole need mõned keskkonnad. Just. Ja minu eesmärk oli just ka tegelikult täna nagu näidata, et ma võtan need kolm hästi suurt. Ja siis lähtuvalt sellest hakkan vaatama, mis seal on ja et te saate aru, et tegelikult, et noh, tõesti, et tuleb nagu natukene vaadata seda tausta, et kes siis selle keskkonna autorid on ja nii edasi. Nii, vaatame veel, mis te kirjutasite. Korsera ja Reelika, sa mõtled seda Korsera keskkonda, jah, et kui seda nüüd nii palju kiideti, võite kohe noh teha vaadata, et kuidas on. Varje ütles, et sai teadmisi. Jah, just. Palju huvitavat võimalust. Keele õppimiseks, jah. Et keele õppimiseks on muidugi ka sellised, et on ju hästi palju neid spetsiaalseid keele õppimise keskkondi, need Duolingo ja nii edasi. Aga tegelikult, miks mitte ka minna ühele sellisele veebikursusele õppida sealt. Et see oleks vahelduse mõttes päris põnev. Ja surfama ja süvenema peab hakkama. Just. Ja noh, kui võtagi eesmärgiks, et vaadata, et, noh, et see on nagu selline noh, mõnus selline, et ma saan midagi näha ja midagi targemaks teha ennast, et siis see on ainult positiivne. Nüüd me peaks tegema nii, et kohtuma samal veebiseminaril 3 kuud hiljem ja vaatama, mida keegi õppis, eks ole. Et noh, et ütleme, ühtegi konkreetset kursusesoovitust ma ju teile anda isegi ei oska. Sellepärast, et see eeldaks seda, et ma olen kõik need läbi teinud. Aga nii nagu te paljud siin kirjutasite ka ju, et tegelikult, et juba see, et kui te loete, mida inimesed on arvanud ja vaatate natukene ja heidate pilgu peale, et kas see on nagu noh, teie viis õppida, et siis see töötab. Ja just, no, Eve on väga positiivne, et igas kuus uus kursuseks ole. Võtate lahti ja vaatate. Et see maailm on tõesti põnev ja ma arvan, et see me peame oma neid piire igal viisil laiendama ja vaatama natukene maailmas ringi. Et Eestil on palju pakkuda, aga ma arvan, et ka maailmal on Eestile palju pakkuda. Nii et tore kuulda, et teie tänasest webiseminarist kasu oli. Heal meelel veel vastan küsimustele või ootan kommentaare või äkki veel mingeid toredaid linke. Siis kuhu need lingid üles lähevad, Varje? Äkki sellel korral isegi on mõistlik teha nii, et kui ma veebiseminari panen YouTube üles, siis äkki ma lisan sinna alla ka selle esitluse lingi, et on võimalik siis sealt need kõik avada.
sest et praegu nad on mul niimoodi ilusti seal slaidide kaupa struktureeritud. Kas Varje sellest oleks abi? Et tavaliselt me esitlust eraldi üles ei pane, aga siin vist oleks tõesti mõistlik seda teha. Nii, aga suur tänu teile ka, et kes siin juba on vaikselt, aha, ja just, Varje Haridustehnoloogide Liidu lehel võiks ka olla just. Ja suur tänu siis ilusat õhtut teile. Loodetavasti, kui see ilm ei parane, siis on teil põhjust ka natukene siis nendel kursustel osaleda. Ja kohtume siis järgmine veebiseminar, muide on juba järgmisel nädalal, tutvustab uusi töövahendeid, nii et olete kõik siis sinna oodatud. Aga aitäh ja kena õhtu!